e beathaichean a th' annainn an-diugh, 's e muncaidh a th' annamsa. Ù, ù, e, e. Agus 's e leòmhann a th' annamsa. Arr. Tha sinne a' cluich geama. Èist ris an fhuaim agus feuch ri tomhas dè am beathach a bhios ga dhèanamh. Seo a' chiad fhear. Ò, tha sin furasta. Bidh leòmhann ag ràdh ràr. Tha thu ceart. Glè mhath. An ath fhear a-nis. Saoil an e nathair a th' ann? 'S e, 's e nathair a th' ann. Bidh nathair ag ràdh s. Saoil dè an ath bheathach a th' againn? Ò, an e cù a tha sin? Ò, tha thu faisg, ach 's e madadh-allaidh a th' ann. Bidh madadh-allaidh ag ràdh aò! Ach tha aon eile againn. An e ailbhean a tha sin? Seadh, 's e ailbhean a th' ann. 'S e ailbhean a th' annamsa cuideachd. Seo tìgear, càmhal agus muc. Agus seo na dachaighean aca. Ach saoil càit a bheil gach beathach a' fuireach? An tìgear an toiseach. Ò, cha bhi tìgear a' fuireach air tuathanas. Bidh tìgearan a' fuireach san dlùth-choille. Sgoinneil. Nise, am muc. Cha bhi mucan a' fuireach san fhàsach. Ach bidh iad glè thoilichte sa pholl air an tuathanas. Agus mu dheireadh càmhal. Ò, bidh càmhal glè thoilichte anns an fhàsach. Deiseil. Tha sinne a' dol a ghluasad coltach ri diofar bheathaichean. An toiseach, sìn, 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 coltach ri sioraf. Sìn, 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 coltach ri sioraf. Nise, leum, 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 coltach ri losgann. Leum, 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 coltach ri losgann. Agus gluais, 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 coltach ri gorilla. Gluais, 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 coltach ri gorilla. Agus mu dheireadh, danns, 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 coltach ri muncaidh mì-mhodhail.